Oh, jirpi test lo ya. Eh, Mun test karo. Eh. Kardom Karbi Anglong, pini office tame dak nelitum la Honmomon alangsun mate ne alangroi amen ke Langrik pu, Langrik aroi. La paran si han neli upload lo dak abangke. Alamai pini abangke lapu. La neli jirpi atum lo, latum neli jirpi jirpo atum lo. Adim nangja dun tha pu nangja. Lasi bang tangtang video ra selam pin lo yo. Non abangke nelitum dak chotun chotang bom lo. Yo, lahai tame lahai ke jirpo atum yo. Yo, lahai chotun bom lo. Adak teke non Maggi tun bom lo. Gitu. Nanglitum kadokave ta nangjuiknon, adim mai lahenlo jo. Longnit pen ghonta sine bang nang galang sun langme pik jo. Kam dok jo. Pini ke madu dave nelitum det jo. Non nangpaklangpo, la jirpi atum pisi atum lo. Oke, jirpo lo. Yo. Jirpo equipment. Pini ke Mun do yo. Hi, Mun. Hi. Ye, pura lang. Hi. Hi, hi. Hi, it's me, Ringhambi. Ringhambi. Ye, pura lang. Hi. Ito nge? Oh, bhai, Diphu sor lo pu. Jirpi atum sana ito jirpi ya. तो अभी हम लोग पका रहे हैं मैगी ना। हाँ, Maggi with Maggi. Egg. Oh, pu jirpo bang, la chini lok lo ni bang. Oh, la ya. Oh, la chini lok lo. Ya, pu jirpi bang Maggi selam lo Maggi. Ito, ayo. Chicken chilli. মন কেনেকুৱা লাগিছে? কেৰাহী খাই? বহুত ভাল লাগিছে। জেগাটো কেনেকুৱা? বহুত মজা। মজা না? অ। Ekdom pine lo dak thor dolo, mihip dave la. Arlong angkep alongsi yo, pine yo, Maggi ra kunjo. Ngalo bang eh. Ave ok kilo chicken. Ave ok kilo. Ave kun bom nang ke. Hi. Oh, hi, hi, hi. Oh, non bang eh, nelitum jo la. Maggi cho do lo lapu labang ve phagok lo. Anke jo. Lapu abangke jo, lapu abangke Maggi hor bom lo jo lake. Jo. Anke lapu abangke buti hek bom lo jirpi atum ke. Jo lake. अभी हम लोग मैगी खाने वाला है। Jo, lapu abangke non Maggi hor bom lo. Anke lapu abangke buti jo. Buti Maggi anke lapu abangke chicken phi bom lang, anke lapu abangke phagok tun bom lo. Jo. Ko alangli ada la, pine cook men lo, anke lapu jo. Vikas dolo, pu jo. So, kimu amen ason lo, chini ma? Muplong. Kale, ko, kimu amen hai, chini ma? Muplong, Muplong. Muplong hello, ya. Kopi kimu lo? Oi, Mun. এইটো mushroom নাম জানে নেকি? Kimu, kimu. Kimu diko. Mushroom made in. হয় নেকি? Made in Karbi Anglong mushroom. Made in Karbi Anglong mushroom. Made in jungle diko. Made in Thenglong. Thenglong mushroom jo. Kopi akimu ne chome ne chone wai ole jo. Jo, nelitum ke dak langsun nangkelang amat kimu kelong kongso le jo, kimu. Jo. Jo. Pu abangke Maggi hor lok lok lo. Ita Maggi kham dei Mun. Oh, ये boil. Boil egg. ये boil अंडा है। और क्या क्या है अभी? Chicken roasted. Chicken roasted. ये किसने बनाया? ये हम लोग ने। तो खाएंगे मैगी ना? हाँ। मैगी खाने के बाद जाएंगे घर में। तो आप लोग भी जरूर विजिट किए यहाँ में वाटरफॉल, बहुत ही बढ़िया जगह है। हाँ, बहुत बढ़िया है। आप भी विजिट कीजिएगा। आज हम लोग का special Maggi with boil egg and chicken roast and pork curry. तो अभी हम लोग खा रहे हैं गाइस। ये देखो। टेस्ट करने वाले हैं। अभी टेस्ट कर रहे हैं। टेस्ट करके देखो कैसा। ओ, वो इधर भी टेस्ट बन रहा था। ए, मुन टेस्ट करो। ए। कैसा है? कैसा लगा? बहुत ही बढ़िया। और मैगी टेस्ट करो, मैगी। वो स्पून, एक स्पून ले लो यहाँ से। मेरे पास स्टिक है। ओ वाओ, फोर्क भी लेके आया वो लड़की, देखो, घर से फोर्क लेके आया। टेस्ट करो। कैसा है मैगी? कैसा लगा? टेस्टी कैसा है? ये भी बहुत टेस्टी है। हाँ। यम्मी, इसने बनाया। यम्मी। ये इसने बनाया ना? ओ, आप लोग जब बनाने से उसको जरूर बुलाना, ये बहुत ही अच्छा से मैगी बनाता है। हायर करना पड़ेगा। और इसको हायर करना पड़ेगा। इसलिए उसको हम लोग हायर करके लेके आए इतना दूर से, मांझा से यहाँ तक लेके आया इसको। और ये भी एक नंबर है। Adim bang langmepik don atum, nanglitum ta langdunvek jo, nanglitum ta kadokave nangchingnon lake. Lapen non nanglitum aphan neli jirpi nangpachinipo, lapu ke jo. Oh, alangli ta channel do tho. Hai, আপোনাৰ চেনেল নামটো কি আছিলে? Rings Vlog. Ring Vlog na? এতিয়া শুৰু কৰিছে না, starting কৰিছে na? Alangli channel along ta subscribe non, neli description along pipo. Alangli support iknon, continue videos lampo. Lapu inut neli jirpi dolang, pachinipo. Anisha Hasnu. Anisa? Anisha Hasnu. Anisha, okay, jo. Follow iknon nanglitum ta. Anisha Hasnu do Instagram. Bye bye. Bye bye guys. अभी हम लोग जा रहे हैं वापस घर में।